এসছে, দুটো বোট এসছে আমাদের এমবি স্টার আর একটা এটা হচ্ছে কি স্বাগতম ওয়েলকাম দো বাকি ক্যাম্প, দো বাকি ক্যাম্প, দো বাকি। ও এখানে আগে এসেছিলাম সেই দো বাকি। এটা দিয়ে ওই উপরে ইয়ে করা আছে, এই দো বাকিটা বেশ ভালো। এটা এটা ওয়াক উপর দিয়ে ইয়ে আছে। আমি আগে এসেছিলাম তখন এইটা বাঁধানো ছিল না, তবে ওই সিমেন্টের চাতালটা ছিল, ওই চাতালের উপর দিয়ে ওঠা যায়। এই জায়গাটা বেশ ভালো করেছে। সেইবার এইগুলো অত নেট ছিল না, এখন বিশাল নেট করে দিয়েছে। হ্যাঁ, বিশাল নেট করে দিয়েছে। হ্যাঁ, এখানে বাঘ এতটা লাভ দিতে পারবে না, তাই তো? এতটা লাভ দিয়ে মানুষ ধরতে পারবে না বাঘে। হ্যাঁ, মানুষ ধরতে পারবে না এখানে বাঘ। উপরে অনেক উঁচু ইয়ে করেছে। এখানে না একটা সিমেন্টের বিরাট চাতাল আছে, তার উপরে গতবার আমি এসেছিলাম একবার, উপর দিয়ে ওঠা যায়। দো বাকি মা বনবিবি থাকবে সব জায়গায়, মন্দির। বনবিবি, টাইগার গডেস এ থাকবেই, বনবিবি এখানে থাকবেই, অনিবার্য। বনবিবি যত ক্যাম্প আছে সব জায়গায়। অনির্বাণ মণ্ডল আমাদের গাইড দেখাচ্ছেন সব। আমরা বর্তমানে রাইট নাও আমরা এখানে আছি দোলাকি ক্যাম্প। এলাকার রুট দিয়ে এখানে যে রুটটা দেওয়া নেই, তবে এখান থেকে এসছি ভিতর থেকে এই যে এখানে ওই যে এবারে আমরা এখান থেকে বেরিয়ে যাবো। এই যে ওয়াইড জায়গাটা, এটাকে অ্যাকচুয়ালি পঞ্চমুখ বলছি। এই যে বললাম না রিভার মাতলা থেকে একটা ব্রাঞ্চ চলে এসছে, এই জায়গা এখানে ঝড়খালি। আচ্ছা, এখানে আমরা যাবো। এখানে এই জায়গাটার নাম হচ্ছে হেডোভাঙা রিভার, এখানে যাবো। এইখানে একটা রিভার এসছে, এই যে বিদ্যা রিভার, এই যে বিদ্যা। আর এখান থেকে এই যে রিভারটা, এটা গোমতী, এটা ক্যানেল। কালকে এই ক্যানেল দিয়ে আপনি এসছেন, মানে এটা দুর্গাধনী ক্যানেল। বিদ্যা রিভারটা এখানে, এটা গোমতী। আর এইটা যেটা রেখে দিলে, এটা খোনাখালী রিভার। তিনটে রিভার, চারটে। আর এখান থেকে এই রিভার খুব লং রিভারটা আছে, অ্যাকচুয়ালি এটা হচ্ছে নবাকি রিভার। এইটা নাম নিয়ে বিদ্যা, এই যে মাতলা, এই মাতলা ওয়াইড হয়ে মাতলার নাম নিয়ে পুরো বে অফ বেঙ্গল। এই যে হলদিবাড়ি, এগুলো কোরজন, এগুলো আমরা যেতে পারি না, পারমিশন নেই। সুতরাং আমরা ছিলাম এখানে সজনেখালি, তারপরে এটা দেখেছি আমরা সুদর্ণখালি। আমরা ঠিক বর্তমানে এখন আছি দোবাকি ক্যাম্প। এটা পীরখালি 5, এই পর্যন্ত পীরখালি 7। দিস ইজ দ্য map of Sunderbon Wildlife Sanctuary area. This is the area of Sunderbon Wildlife Sanctuary, and this is the area named buffer area. It is so close to Bangladesh. This is Bangladesh, and this is the Raimangal River. This is half Bangladesh and half India. This is the buffer zone, 894 square kilometer area, and this is the main landlord. This is the main land of Sunderbon Tiger. It's called core zone, and only one camp that tourists can go, that Nechidopani camp, and we cannot go any rest of the other part. This Holdibadi camp Gona. We're talking about the Kedo. This one. This is the last one. And Kedo te jawa jabe na, na? You can't go separated from everywhere, and it's floating actually. Bay of Bengal, like Sri Lanka. Yes. ওটা কি ফ্লোটিং নাকি কেন্দ্রটা? It has no connections with other other part. Here is also camp. Forest officers are also residents there. Dua camp hai from right now here. This area is larger than it is more larger. It is more larger than sanctuary. Sanctuary is short. This is large, and It this is the consists main only land. the Kibalotake. It is very 1 to 7. 1 to 7. Pírখালি 1, this one. Pírখালি. This one the Pírখাli 7. Right now we are in Pírখাli 5 island. Winter Pírখাli is a sanctuary. Yes, winter Pírখাli to 1-7. This is called sanctuary area. 350 square kilometer area. Buffer area. This is Jhila to Hiranbanga. This is one. Hilekali camp. There is a red alert. The camp is there. We can go that camp. So, but river Raimangal. We're talking about the river Raimangal. So this is the core zone actually. So we cannot go because we can go only one camp, Nechidopani camp, but now it's stopped.
due to bulbul actually. So this is the here you can see the archaeological evidence and some ruins of temple is here. That's why you cannot see. You can. This is not my program today. This is Dobaki camp right now here at. And after the visit this camp, we are going to the Jharkhali Yellow part. Yellow part. This is the divisional forest, and this is the this is actually the divisional forest. It's not connected to the Sunderbon Tiger Reserve. And that part, Under West Bengal. yes. This is the actually it's jungle, but it's a divisional forest. It cannot be called you Sunderbon. ওখানে বাঘ নেই, But it's not Sunderbon Tiger এখানে Reserve. বাঘ নেই, বাঘ নেই, বাঘ নেই। Tiger Reserve, not বাঘ আছে কিনা বলতে হবে। Village area. Not this village area, but jungle area. But it is not called Sunderbon Tiger Reserve. It's a divisional forest. Divisional forest. And this, The trees are here. yes, the jungle, same jungle is here. And this is a tree island. This is the human habitations. And this is also called Sunderbon. We have come through this point. We come through the Basanti, Godkhali, and we are coming through this channel. That's named Durgadwani Canal. Baki this island, and opposite is Sojani Khali. Now we are at Dobaki. Yes, we are at Dobaki camp. This is the Pirkhali 5 island.